Laineid löönud noortefilmi klass režissöör. Me ei ole päris kindlad, aga äkki aasta rosin. Aga miks te kindlad ei ole? See on ju õige vastus. See on täiesti õige vastus. Piret ja Lenna, ei olnud ammu möödas aeg, kui tulid Iraagis, kesti ka Kuveidis ja nüüd tahad ikkagi Pekingisse ka veel minna. Jaa, no muidugi. Rännu tõrukud. Eredamad muljed Iraagist. See on see riik, üks suur ere mulje. Kõik kokku. Tanki. Jaa, see, et tankiga sai sõita ja mis me veel seal kõik nägime. Kontsert ise Eesti sõduritel oli juba väga südaks võinud. Aga täna tuleb kontsert siin anda, sest vastas on teile Katrin Karisma ja hea rünne, et vaatame, millega see mäng lõpeb, aga olete valmis selleks.